edición más y haciendo ruido, hermanos. Como semana a semana acompañándolos desde aquí, desde Sangre Nativa a sus hogares, amigos. Disculpen que estoy un poquito emocionado porque ha venido un gran amigo de la casa, muchachos. ¿Están contentos o no? Ya, es más, lo vemos todos los días, ya no queremos verlo, ya, pero llega. No, emocionados porque se ve que le ha gustado el programa, se ve que le ha gustado el formato que hacemos, todo lo que estamos dándole. Artistas independientes, artistas ya consagrados acá en Haciendo Ruido, ¿no? Como ustedes saben, ya saben que salimos en Canal 8 analógico y Canal 33.1 HD digital. Ahí nos pueden ver de una señal mucho más nítida, mucho más hasta en 4K salimos, hermano. Acá estamos preparados para todo. Ya saben que Sangre Nativa tiene los mejores programas como Chicas Podcast, Haciendo Ruido y Noches Sin Frenos, que vamos a salir. Ahora verdad, quiero dar el cherry, puede también mi otro programa. Hemos cambiado de horario, amigos. Ahora vamos a estar saliendo los viernes a las 8 de la noche, ya que Randy se quiere ir temprano a su casa. No podemos salir en nuestro horario normal, pero podemos salir a las 8 de la noche para calentarlos, para empilarlos, pues, muchachos. Ustedes saben que tenemos que darles sus previas, pues, ¿no? Para que se vayan a tonear, recontratonear, pero emocionados, felices, como tiene que ser, pues, Randy. ¿Tú qué opinas de esta vaina? Claro, pecholo, claro que sí. Amigos, ¿qué quieren? Los llamamos ya porque si yo estoy escuchando sus canciones, eso que nos van a mandar, nos van a primicia, acá nomás en Haciendo Ruido, hermano, nada que en otro canal, acá lo tenemos. ¡Los llamamos! Ahorita, un ratito esperamos. Para el cuarto bloque ya, cuando cerramos, ¿no? Ahorita, de una vez. Entonces ya, sin más preámbulos, hay que darle la bienvenida a Gia. Te jalas el pelo, te quedas pelada, por favor, ¿eh? Con fuertes gritos, emoción. Te quiero ver hoy día en Cataratas, ¿sí? Sin más preámbulos, él es nuestro amigo Ártico. Baba, es la élite, bro. Dímelo. Oh, hermano, muy grande eres, hermano, o sea. ¿Cómo hacemos para solucionar eso? No hay manera. A la producción, la próxima vez que va a venir Ártico me ponen un banco, pues al menos, ¿ya? Un par de zancos me compran y me hacen plano busto nomás. Porque, hermano, te que parezco tu hijo. Qué buena canción que está sonando. Ah, sí. Buenísimo. Hermano, por favor, coméntame. Primero quiero saber ¿por qué ha sido el cambio? ¿Sabes que viniste todo Maradona, Ártico 10, no sé? Sí, ¿te acuerdas? ¿Ahora qué pasó? Gané con los... Tenía que votarse, Ártico. Mira, me quité el 10, definitivamente, a pesar de que lo tengo tatuado, decidí que, bueno, mi equipo, yo, mientras que uno conversa y se da cuenta de las cosas, que era un momento de un cambio, ¿sabes? Tanto musical como de imagen. Mira, vengo flow verano, hoy estoy fresco. Temporada veraniega. Sí, mano, sí, tal cual. De hecho, yo me vestía más negro, blanco, gris, monocromático, full. No me digas feria, discúlpame. No, bien, ese es el flow, Ese es el flow, hermano, mi flow rockero, hermano. Pero tú sabes que los cambios siempre son para bien, Así hermano. es, claro que sí. Entonces ahora eres Ártico nomás, te conocemos como Ártico. Sí, de hecho es que la gente, o sea, una parte de la decisión viene porque la gente como que se engancha con el Ártico, ¿sabes? Claro, es lo primero que viene. Claro, es el apellido. Está bueno. Y por favor, hermano, yo estaba escuchando la canción, me la pasó Caleta. Tú sabes. Una mezclita súper chévere. Coméntanos qué se viene en este lanzamiento. Por primera vez, acá en Haciendo Ruido. Exclusiva, de hecho que sí, es la primera vez que Ayer ha salido, hermano, ¿verdad? Sí, Ayer viernes ha salido. Sí. Y hoy día lo estamos lanzando por acá a señal abierta. Sí, la primicia, él la escuchó un poco antes, pero tú sabes que ayer salió, bueno, vamos a ver cómo lo recibe la gente. Es un proyecto muy distinto porque es reggaetón duro. Y después de esto vienen varias cosas. Reggaetón así sí, ya, como yéndose dice, para el perreo. Sí, fuerte. Por favor, invítame a tu fiesta, claro, pues. Obviamente, ahorita el 9 de febrero cumplo años. Que no digas que no te dije. Chicos, tenemos fiesta. Están invitados también invitados de Santa Cruz. Por supuesto que sí. Toda la gente va a repartir los tragos, todo eso, ya los contratamos. con su smoking. Con su corbatita. Hermano, has venido acompañado. Qué bueno. La siempre amistad está siempre mi equipo, está. claro, así es. Entonces, menciónanos qué tema se viene. Secretaria es lo que salió ayer. Vienen 3 temas más. Te puedo decir que vamos a ir de lo más fuerte a lo más pop, lo más suave, R&B. Sí. Pero qué brutal, hermano. O sea, tú te has metido al estudio de lleno. Durísimo, sí. La gente no sabe, hermano. La gente no sabe cómo es meterse en un estudio. La gente piensa que uno viene, le ponen un micro y sale la canción. Claro, que es como que en una sola toma queda. Sí. No, de hecho que no. Es un proceso largo. Así es. Estamos trabajando desde noviembre. Hemos grabado un montón de canciones para hacer la selección. Algunas no quedan, algunas
terminan en otros estudios incluso. Claro. Pero ahí vamos, pues, o sea, fue un proceso extenuante, un montón de horas, un día salí ronco porque tenía que ensayar también. Claro, siempre, Sí. siempre. Hermano, Así es. entonces tenemos temas hasta por las puras. Para tirar para arriba. Cada tiempito, cada unas semanas vamos a estar lanzando Así temas. es, van a ver mucho de Ártico por ahí. Y primicias. Primicia, Esperamos tenerlo acá, pues, ¿no? Esperamos tenerlo acá para haciendo ruido, claro, todo eso, ¿no? por ahí les enviamos algo antes que salga, seguramente. Hay unas palmas para Ártico. Y este es Secretaria. Va. Quiero perrear, quiero perrear. El de la élite. Llegué con 4 gatas y ahora me quedan 2. ¿Será que el pana mío se vino y la robó? Miro pa' los lados y no sé dónde se perdió. ¿Será que tomé mucho y la vista me falló? Porque tenía 4 gatas y ahora me quedan 2. De tanto que yo quería la vaina se me dio. Con ella me amanezco, ya son más de las 2. Despierto solo con una, la otra se perdió. Una es secretaria, otra es mercenaria. Otros me critican solo porque ando con varias. Dime qué tú harías, estando en mi área. Si una se emborracha mientras la otra fuma mari. La tercera es solitaria, pero es voluntaria, porque siempre tiene las pastillas necesarias. La cuarta me lo daría, o yo la robaría, porque tengo el muerto y su culo es funeraria. Y ahora me doy cuenta que ellas eran 4 y ya se me escaparon 3. Y hasta se llevaron todos los tragos que compré, las pastillas de color y los cigarros del estrés. Pero al menos la que queda me la llevo para el hotel. Y no espero que ella quiera que yo solito le dé, porque solo me desea si es que vuelven las 3. Pero por más que lo intente y a su amiga busque, quiero que vuelvan las 4 para poderlo meter. Y si se me pegan las perreo, porque si tú ves lo que veo, se me fueron 3, yo no creo, dime otra vez. Y si se me pegan las perreo, porque si tú ves lo que veo, se me fueron 3, yo no creo. Llegué con 4 gatos y ahora me quedan 2. ¿Será que el pana mío se vino y la robó? Miro pa' los lados y no sé dónde se perdió. ¿Será que tomé mucho y la vista me falló? Porque tenía 4 gatas y ahora me quedan 2. De tanto que yo quería la vaina se me dio. Con ella me amanezco, ya son más de las 2. Despierto solo con una, la otra se perdió. Pa' lo oscuro se me fueron tan lejos como Argentina. Si ellas fueran azafatas les dejo propina. Le rebotan esas nalgas que parece gelatina. Lástima que me dejaron sin mis gatas asesinas. Asesinas sin la plástica. Y en la cama son elásticas. Y conmigo ella lo practica de una manera fantástica. Y ella me conquista, puri de revista. Pero si me descuido ya se me perdió de vista. Y ella es masoquista, piernas de ciclista. No acaba el colegio pero se pasa de lista. Lista, puri de revista. Pero si me descuido ya se me perdió de vista. Y ella es masoquista, piernas de ciclista. Y cuando volteo se fue al medio de la pista. Y si se me pegan las perreo, porque si tú ves lo que veo, se me fueron 3, yo no creo, dime otra vez. Y si se me pegan las perreo, porque si tú ves lo que veo, se me fueron 3, yo no creo. Oye, y esto no es pa' que lo critiques, esto es pa' que lo perrees con las gatas. Va. Escucha, agarra los pesos que estás comprando seguidores y mejor págate una buena producción. Carlito produce. En la élite, a quien de verdad llaman pa' los shows, los que de verdad llevan gente pa' los shows. Dánselo ni a la chapa de sus mujeres. La ciudad comandada por Alquimia, no te digo más nada. Y ya estamos acá, amigos, súper contentos, emocionados. ¿Dónde ese grito de la gente, hermano? ¿Qué pasa? ¿Saben qué? Es que estamos tristes porque uno de nosotros ha tomado un rumbo distinto. Queremos mandarle un saludo enorme a nuestro causa Marquitos, que con mucho cariño lo hemos tenido, ha sido parte del team también. Y nada, se fue a Europa. No, mentira, se fue a su casa nomás, ya renunció. Pero bueno, son cosas que pasan.
Hermanos, estamos contentísimos, muy felices, muy contentos por tu llegada, hermano. Gracias, de verdad. gracias, Estamos muchas bien gracias. chéveres. Gracias Pero por la como tú invitación. sabes que en Haciendo Ruido siempre tenemos que meterle esa chispa, ese toque de jueguitos, pero Ya hermano. veo, ya. Y esta vez, como no han venido tus amigos, Contra ti. vas a tener que competir contra el campeón, el rey, el baby de Haciendo Ruido. Eso de es como Sangre cuando un pana tiene el play y él juega todos los días y le gana toda la visita. Nativa. Sí, no, aunque no creas, porque ayer he tenido una rutina de picar hielo y ahorita estoy dando tembleque. Ya, como ya sabes el juego anterior que hicimos, pero esta vez ya no es con pelotitas, hermano. Ok. Esta vez se llama... estoy más ciego. ¿Cómo se llama, Gia? Encájala, o sea, ya tú sabes, o sea, cuando va a larga distancia... Tienes que zamparla. Ok. Muchas veces nos ocurre a los hombres. En todo aspecto, claro, no sean mente cochinas, oye, porque la gente del programa dice, oye, ¿qué estás hablando, cochino? No, muchachos, esa es mi forma de conducir, pero es que son mal pensados, pero hermano. Palabras mal interpretadas. Claro, no hay palabras mal dichas, sino mal interpretadas. Así es. Hermano, tenemos 12 cositas acá. A ver, toma 4, toma 2. Va. Somos 6 cada uno. Vamos a competir, obviamente. Vamos a tener que entrarle en cada conito. Ya sabes las reglas, tienes que insertarlas. Si no, vas a tener un castigo súper chévere. No. ¿Ya? Y ahora vamos a hacerlo Recuerdo, como si fuera yo. ping-pong. Una tú, una yo, ¿te parece? Hasta que nos acabemos. Perfecto. Ya. ¿Dónde está mi barra para mí, muchachos? ¿Qué pasa? ¿Y dónde está la barra para Ártico? Santa Burni. No, yo no sé. Está en otro programa, Toma creo. fotos, sí, Está en sí, otro programa. Bueno, ¿qué pasa, pe Santa Burna? Hoy no es animado. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Cholo? ¿Todo bien por casa? Ah, no he almorzado, pero no he almorzado ya. Está bien, vamos en 3, 2, 1, haciendo ruido. Dale, mi hermano. Ah, ya, me toca a mí. Mira, Veo castigo. mira, veo mira, castigo. mira esta técnica. ¡Oh, cos! ¿Cuántas horas al día entrenan, pues? Ahí voy, voy. A ver, vamos. ¡Oh! Ay, ¿qué pasa? Pero ¿Qué tú pasa? tienes tu cono, yo... No, me... Ya, dale. Voy. Oye, ¿qué pasa? ¿Qué? Nos hemos... Estás a la vez. A ver. Una a la otra la lanzo con los ojos Somos cerrados. cómplices, ¿ah? A ver. ¡Ay! Oye, ¿qué pasa? Lo estás haciendo a esa ni la vi, propósito. A ver, dale, hermano, dale. ¡Oh! No Te me dije. puedo quedar atrás. Mira. Ya le para dar el chance al jugador, Yo. al invitado. Me está dejando ganar. Mira. Dale, te voy a dar el beneficio de la duda. Ya. Al mismo tiempo. A ver, Al mismo vamos. tiempo. 3, 2, ¡no! Bueno. ¡No! Revancha. La gente pide réplica o no. Réplica, Réplica, hermano. Tú sabes que yo soy réplica. picón. Yo no puedo perder mi programa. Y si pierdo, lo editas para que no salga, ¿ya? Y estamos de nuevo aquí, amigos. Un poco yo molesto porque... No molesto. Le he dado el primer chance. Pero tú sabes que el invitado siempre hay que tratarlo de buena manera, hermano. Todos los programas tú hay que pierdes. Muchas gracias. No, Lo sí, valoro. sí. Claro, aparte el lanzamiento, está que lo trabaja con nosotros, mínimo hay que hacerlo ganar, pero muchacho, no hay que ser así. Santa Bura hace rato dice, por favor, hazlo perder. Ay, ya. En 3, 2, 1, haciendo ruido. A ver, yo le doy primero. Ah, por el poder de... no sé. Goku. Ah, no te gusta Casi le meto Dragon con bote, Ball. casi le meto con bote. Ay, no, demasiada fuerza. Casi. ¡Ah, su madre! ¿Qué pasa? Mira, voy muchacho? al de allá lejos. voy. A ver. Ahí a larga distancia. Sí, pero era ya, no ya. Vamos. Me parezco a Cueva. Parezco a Cueva. Enfrenta a Cueva, le pega a Cueva. Pero vamos, Me tengo que concentrar, amigos. Media horita de yoga, ¿ya? Oye, ¿qué pasa, hermano? ¿Qué? ¡No! ¿Qué? No vi. ¿Qué pasó ahí? No, ese es ¿qué has hecho, Randy? Tengo que ver el show porque no lo vi. Oye, ¿qué pasa conmigo? Ahora sí. A ver, ahora sí. vamos, dale. Lejito. ¿Qué pasa? Oye, ¿qué pasa? ¿Cuál es que la penitencia? Con los ojos cerrados, mira, sí. Ya. Ha creído todavía. ¡No! Suerte de principiante, No mano. quiero perder. 2-0, irremediable.
La de la honra. Vamos. Con la izquierda, mano. Mira, demasiado ya. Está botado. Voy. No, obviamente. Pero tenía que entrar, pero... No, ya, vamos con una. Yo no me puedo quedar así rentado. Por favor, cálmeme un poquito porque... Eres mi amigo, menos mal, Ártico. Menos mal, porque si no... ¿Cómo Hasta puedo aquí estar llegaría la perdiendo? Es que entrevista. no me hacen barro ustedes, fe, muchachos. ¿Qué pasa conmigo? Oiga, yo soy el conductor de acá. Hemos pasado tantas borracheras juntos. ¿Qué sucede? Oye, caramba, me hacen renegar. Ártico, empiezas tú, ¿te Empiezo, parece? dale. Ya, vamos, Uno. en 3, 2, 1, haciendo ruido. No, bro. No, eso no vale, obviamente. A ver, mira este estilo. La cosa es que tenía que entrar, pero bueno, fue con estilo igual. Esta sí, por A mi ver, mamá, a por ver, mi a mamá. ver. Mira, ¡Oh! te lo dije, por Dios. ¡Ay! Uy, Ronaldinho. Voy. A ver, dale, Ártico. No, pero... Casi. ¿Han visto que Ártico, Falta. un poco más le toca, la pone así, pues? No se pasen, pues, muchachos, no se pasen. Ustedes tienen que hacer valer las reglas, pero... A ver, vamos, mira, me toca a mí. Oye, ¿qué pasa conmigo? Estamos graves. Estamos grave ahí. Chico, de acá me voy al médico y algo pasa conmigo. Voy lejito ya, lejos. Casi. Yo la hago de lejos, mira. ¡Ah! Manuel, ¿qué ando? Yo he jugado Gumbao, bro. Yo sé los ángulos y el tiro pro. Oye, ya, vamos. Esta es la mía, dale. Voy. Con esto empato al menos para un desempate. Diosito, por favor, soy yo de nuevo. Soy yo de nuevo. ¡Ah! Sí. ¡No! Poncha, Grave. Randy, poncha. Mira, Randy, mira. Te he ganado ni una, cholo, todo. Y ponchalo a Santa Bur también. ¿Cómo puede ser eso? El perdedor estrella. Oh, Dios mío. ¿Sabes qué? Del programa me quitas este juego. Nunca más lo quiero jugar, ¿ya? Ya me sale, ya no quiero ese programa. Y bueno, el ganador obviamente es Ártico. Sin el 10. Ártico. Ártico, ¿te sientes emocionado de haber ganado estos juegos internacionales? Por supuesto, las Olimpiadas de los Conos, claro que sí. Gracias por el público. Gracias. Muchachos, ¿ustedes cuál creen que debería ser mi castigo? Estoy pensándolo. ¿Tú qué crees, Ártico? Mira, a ver, esta banda creo que es tuya. ¡Ah, no! Esta banda británica europea. No es. Me sonaba desbande, me sonaba. Bueno, por eso ya sí. pensé que podías cantar. Hola, ¿qué tal? Pueden buscarnos en... la entrevista es de Ártico, ¿no? Perdón. Un poco más le pido que me entreviste a él. No, sí, bueno. ¿Qué otra cosa puedes hacer? ¿Qué crees que puede hacer, Randy? ¿Cómo Tú, se por llama favor? tu amiga? Gia. Gia. Es también conductora de uno de los programas. ¿Y a tú qué piensas que le puedo hacer a Gia? Lo mismo que Santa Burla hizo la otra vez. ¿Y qué hicieron detrás de cámaras, Santa Burla? ¡Oye, no! Gia viene con dieditos te lo tenía, chica. Bueno, entonces le voy a hacer su striptease a Gia para que vean que yo sí cumplo. Deberías anexarle ahí el de Santa Ur para que comparen. Sí, ¿no? Así, por favor, póngame la silla. Y amigos, ya estamos aquí. Obviamente yo como soy el perdedor, voy a hacerle un striptease. No, le voy a bailar Gia, pero con uno de los temones del gran Ártico. Como Me debe parece ser. como tiene que Chelpe, hermano. Así como tiene que Chel. Así que le damos dembow. Súbela, mano, por favor. A Ahí el ver. DJ. A ver, súbela. Uy, está María. Uy, me quiero ir por otro lado. María, ¿dónde está? Perdón, me distrae. María, ¿puedes venir un ratito? Hace tiempo no te veo. Ahora le voy a tener que bailar el día. Vamos a hacerlo. Como soy a todo terreno, cántamelo, Ártico, por favor. Ok. ¿Sí? Gia, por favor, no te emociones, ¿ah? Está bien, emocionate. Como dice- Tócame, tú tócame nomás, tú agarra. Somos amigos, no te preocupes. Mami, tranquila que yo Oh, no sí. noto. Oh, santo Dios. Oye, cuídame. Hasta abajo. Oh, espérate. Hasta abajo. Eso, lo malo de ponerse los pantalones pitíos, los tengo así ahorita. Mariel, no es lo que piensas. No. Vente, por favor, María, un ratito. No. Mi castigo, pues. No, es un premio para mí. Ahora sí, cántame, Ártico. Ahora la voy a perrear. Oh.
¡Oh! Ah, hola, vuelta. No te tienes que voltear, chica. Estoy que bailo con Gia, ya está vacía. ¿Qué pasa, Pella? Las palmas para mí, obviamente, por ese sandungueo que le metí. Mira, cosas así pasan en los shows de Ártico por ahí, sí, tú oye, sabes. Qué genial. Mira, me ha visto una de mis 5 esposas. Ya que me has metido en un gran problema ella. Sí. No importa. Pero está bien, lo valió. Oye, Ártico, de verdad. Valiente. Fuera de bromas. Felicidades. Me encanta tu música. Gracias. Me encanta tu música. Está bueno por un tono, ¿no? ¿Qué les parece si armamos un tono de sangre nativa y lo traemos a Ártico a que nos rapee? Con nuestro causa Santa Bur y nuestro causa Sánchez y se arman el tonito, ¿ah? Yo creo que sale bien. Sí, podría hacerse algo bien chévere. Así que ya saben, amigos, ya saben, próximamente tonazo de sangre nativa porque queremos tonear también, pero una vez que se vaya el Omicron. Otra cosa, chicos, les quiero recomendar, por favor, ya saben que ya estamos prácticamente en la tercera ola. Cuídense, por favor, cuídense mucho. Usen doble mascarilla, con su alcoholcito. La vacuna también. Obviamente, vacúnense, vacunarse salva vidas, por favor. Salva vidas, no hay que ser egoístas. Por todos, por ustedes, por su familia y por todos los que nos rodean y por la gente que está. Tú también un consejito que le quieres dar a los chicos. Por supuesto, yo llevo una vacuna, me pasé de un poco de la En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. fecha, pero ahí estamos cumpliendo con la responsabilidad social, pues, o sea, Claro, el planeta sí. es de todos y todos debemos poner. Aparte para que todo se reactive, Así Ártico, es. ¿no? Todos queremos tonear con Obvio. obviamente. Y queremos tonear obviamente ¿con quién? Con Ártico, pues Las Palmas. Ahí está. Nos vamos a un corte comercial y venimos en Haciendo Ruido. Y ahí hemos vuelto de este bonito corte comercial. Hemos estado poniendo todos los anuncios que tenemos. Ya saben que se vienen nuevos programas también para Sangre Nativas, amigos. Ya saben que pueden vernos en el canal 8 analógico y en el canal 33.1 HD digital, hermano. Ahí nos ven hasta los más poros más pequeños que tengo, me pueden ver. Ártico, ¿has visto Sangre Nativa? Tenemos distintos programas. Te comentaré que tenemos el programa de nuestra amiga Gia, que la ponemos a todos los castigos. De Gia. De Gia, que es Chicas Podcast, programa de mujeres empoderadas. Increíble. Una cosita de loco. Tendencia, entendeu? Y aparte cuenta cómo engaña a todos los chicos. Terrible. No, da consejo para la chica. Chévere. También tenemos obviamente Haciendo Ruido, que es muy musical, que tratamos siempre de incentivar el nuevo talento nacional que tenemos. Y también tenemos mi otro programa. Yo tengo como 50 programas acá, Ártico. Excelente. Yo soy una estrella de Hollywood acá ya. Tengo que es Noches sin Frenos, donde hablamos temas controversiales como mi mejor borrachera, el mejor tono que tuve, todo ese tipo de cositas para que te diviertas, para que tengas un viernes súper chévere, unas previas antes de que te vayas a tonear. Me ves un ratito y te matas de risa. Ártico, ahora tenemos un tema súper chévere. ¿Quieres saber lo cual es, Ártico? A Lo ver. hemos estado mencionando ahí. Espero que Randy haya puesto ya el tema, que nunca me hace acordar el intro. Por ahí la- En verano yo, hashtag en verano yo, Ártico, porque tú sabes que ya hace tu calor. Horrible, Sí, horrible. hermano, ya nadie quiere salir a la Horrible. calle, hermano, ¿no? O Sí. sea, uno se baña, sale a la calle, de vuelta te bañas, ¿no? Así es. Una cosa, y más con uno es hombre, hermano, vas por la calle, juguito, porque ya, o sea, no se puede, la verdad no se puede, hermano. Horrible, sí. De hecho, en verano yo uso short, cumpliendo con el hashtag del día. Definitivo, no aguanto. el No, calor. sí, hermano. Aparte nos has dicho que has cambiado de imagen, ¿no? Era con Sí, tu... sí. Está veraniego, temporada verano, veraniego. flow verano y también colorido, de hecho. Ah, Sí, todo ya. más colores. tú Ya no sabes. sufres tanto, ya no eres tan gris. Sí, ya no lloro. Por eso que estás haciendo más dembow, hermano. Así es, por eso es que andamos bailando por todos lados. Pero coméntame, hermano, en verano yo, todas las cosas que tú haces en verano. Por ejemplo, en verano yo me voy a la piscina a ver a chicas en bikini, perdón, a mojarme y a solearme, pues. Tú sabes que sí, claro. esta piel británica, esta piel Oh. tiene que broncearse, hermano. Por favor, me pones alto brillo porque no quiero ver un color chaufa, ¿ya? Y por eso me voy a... No, a mí me encanta la piscina, me encanta la playa, pero no tanto para meterme en la playa, porque le tengo miedo al mar. Creo que no sabía que eras.
3 paletazos. No, respeto. Porque tú sabes que yo soy un tiburón, causa. Yo Sí, nado miedo. tiqui, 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 o una sirena también a veces. Pero de todas maneras la ola te puede llevar, pero hermano. ¿Tú, hermano? No, yo con la playa me llevo excelente, pero en verano aprovecho de bajar los kilos que gané en Navidad, ¿sabes? ¿No te pasa? Sí, sí. Bueno, yo lo tengo todo el año, ¿no? Así que tengo mi resguardo, mi No, resguardo. es horrible como uno come en Navidad. Yo soy como un oso, me alimento bastante para la invernación. Claro. Hermano, pero es que tú le tienes, tú le tienes normal a las olas del mar porque tú te paras y la playa te llega acá, Se pero acabó el problema. yo llego a la orilla y ya estoy que me ahogo, ya, hermano. Sí, sí. No, la piscina, tú sabes, como que siempre tienen una medida y es verdad lo que dices. No, casi nunca Para me ti la tapa. piscina normal es como una piscina de niños. Bueno, Y tampoco acá- así, pero... Él se tiene que ir a una piscina olímpica y le llega al pecho todavía, ¿no? Sí, sí. Hermano, Me pero pasé de la eso talla te un quería poco. decir, desde chibolo has sido... El más grande del más salón. alto. Sí, sí. Mira, yo jugaba básquet y siempre me han dicho la típica de, es por eso que eres tan alto. Pero es al revés. De niño me decían, ¿qué deporte juegas? ¿Por qué no juegas básquet? No me gustaba el básquet. Pero a los 16, 17 fue que empecé a jugar y obviamente la estatura me sirve bastante. Todavía juego Claro. de vez en cuando. Ah, bacán. Y es un deporte que practicas de vez en cuando ahora. Sí, ahorita es como ustedes dicen, pichangueando, pero estuve a nivel más profesional en mi país, pues en Ah, Venezuela, sí. mira, oye, cosas que no sabíamos de Ártico, ¿ah? O sea, De hecho que sí. Ártico es una cajita de Pandora. ¿Qué cosa más Ártico has descubierto? Eres El agua investigador de la tibia, NASA, por no sé qué. ejemplo, el agua tibia en invierno la descubrí el año pasado. El agua tibia. Bueno, también cosas que solamente Ártico lo hace. Ártico, otra clásica que tú tengas que en verano tú. Miércoles, tendría que pensar, a ver, Mira. en verano, yo si me subo a un carro, no subo los brazos. Buena elección. No, No, sí, porque acá y todavía si tienes polo claro, acá se te hace una huella, ¿no? Una huella. No, yo siempre ando clean. No, siempre. eso, no, está bien, uno puede estar clean, pero el sudor a veces, Claro, ¿no? sí, Porque sí. uno, o sea, una cosa es que a eso también le quiero decir a la gente que se va en las combis, en los carros públicos. De Oiga, frente, dísela. al menos el limón no está caro, pues ya, hermano, si no tienen para el desodorante, métele sal para que queme esa vaina, porque si no, oye, de verdad, y a mí me ha tocado, Sí, hermano, y yo que soy, yo mido como 1.90, ¿ya? Así como la gente se vacuna, también deberían. Debería ser un requisito, Un ¿no? requisito. Tu carnet de limón, tu carnet de ala. Sí, Oye, sí, sí. qué loca me hace decir. No, sí, pues no sean así. Es que a veces yo estoy ahí en el transporte, hermano. Se me acerca un ártico, punte. Ya su causa. Pero por el tamaño, quieres decir, ¿no? Ah, claro, por el tamaño. No, claro, por la estatura. Así, o sea, que algunos también. O Sí. cuando el carro está muy lleno y uno está sentado y pasa uno golpeándote la cara con el paquete. No, pe, amigo, más respeto, pe, causa. Ustedes me han cacheteado, me con marca. Sí. Con ronche. Una cosa O sea, así. tú eres de los que cuando va al barbero le dice como que toma distancia. Oye, hermano, más bien te quería decir que yo también me hago mi cortecito en barbería venezolana. Ah, brutal. Ya el chavito ya lo sabe. Ya. Oh, Artico, me tienes que llevar a tu barbero, pero Sí, hermano, sí, yo con tenemos eso que promoción. ir. Claro, pero yo acá quiero que me pongan haciendo ruido. Él te hace lo que tú quieras, no sé. No, Hasta rosado te pintas. ¿Ustedes qué creen que me quedaría, muchachos? ¿Sí? Ay, gracias por contestar. Verde, sí, bueno. verde, ¿no? Hermano, por favor, ahora sí coméntame. Vamos a empezar a hablar un poquito más de tu carrera. Claro. Ya que hemos comentado un poquito del hashtag. Coméntame de nuevo, ¿qué es lo nuevo que se viene? Me está comentando que vienen lanzamientos hasta por las puras. Lo que iba a hacer porque no queríamos revelar exactamente, pero ya que salió mi primer tema, la verdad pueden ver que es un reggaetón súper fuerte. Ese es el primero, el más como que salió del... Pero vengo con reggaetón, básicamente, para no complicarlo. Ahora, que lo hago a mi estilo y bien melódico, bien No, pero particular, está bueno. siempre, claro. Pero claro. eso es marcar la esencia. Así es, así es. Aparte, cada uno ya tiene un parámetro, es lo mismo de todo y ya no se saca nada nuevo, pues, ¿no? Y a la final incluso hasta confundes a los artistas. Ajá, las voces, sí, no me es verdad. pasa. Sí. Pero este pata salió Ozuna, todo el mundo empezó a cantar delgadito. Sí. No, Ozuna, si algún día quieres venir, te invitamos. Ozuna, si estás viendo tampoco pienses que yo estoy No era contra así, ti. O no sea, era. me refiero a que siempre debe haber algo que te diferencie, pero hermano, ¿no? Claro, Como claro. tú dices, ahorita estás en dembow puro, pero dándole con tu toque, ¿no? Tu esencia, Sí, que es lo así es. melódico, que es lo cantado chévere. Hemos estado escuchando sus
canciones, muchachos. Qué brutal, ¿ah? De verdad, a mí... Sirve para hacer striptease. Yeah, ¿qué tal? ¿Te engalanó Buenazo, mi dice. movimiento de pelvis? Oye, sí, mira cómo lo dice, coquete esta muchacha. Sí. Ya, hermano, y coméntame, secretaria, ¿cómo así nació? Secretaria, mira, honesto. Referencia de Randy Notaloca de Puerto Rico, el de Joe Willy Randy. O sea, referencia, óigase bien, lo más suelto. Pero entonces decidimos que a mitad, o bueno, un par de veces en la canción, el tempo, el ritmo de la canción baja y viene un reggaetón bien trancado, como digamos. Ya, Sí. ya. Ah, ya, entonces con la referencia de ellos, aparte yo, Willy Randy. Sí, Una cosa. hicimos todo desde cero, la pista, Carlitos, que es mi productor, montó lo que es el beat y tal, la melodía, y empezamos a escribir bien, casi como un freestyle. De hecho, parecía que era una canción Claro. que no era como que para mí, pero Ya. quedó chévere. Qué monstruo, oye, qué monstruo. Y ahorita no nos puedes dar ni un adelantito de lo próximo que se viene. Claro, ¿qué quieres? ¿Quieres que Algo te chiquito, pase? algo chiquito, así que pique a la gente. ¿Qué es lo nuevo que va a venir después de secretaria? Viene una canción, mira, te voy a adelantar algo mejor todavía. Estamos maquinando hacer como un multiverso de Ártico en los videos. Va a haber un Ártico que es primicia, ni siquiera tenemos claro cómo vamos a hacer algunas cosas, pero un Ártico de un video sale en el otro, pero muy sutil. Después, al final, voy a explicar en un video ¿Cómo es eso, explicativo hermano? como O sea, qué pasó. ¿Estás haciendo música o una película? De todo. De que va a salir, o sea, ha salido la de Spider-Man y tú quieres hacer tu Lo propio caso, hay que estilo. montarse en la ola, por si Dios. Oye, está bueno, ¿ah? Qué creativo, Sí, qué creativo. sí. O sea, va a salir un videoclip donde salgan distintos artistas. Sí, son 4 y en cada uno como que se hace referencia a otro en otra edad, en otro tiempo. Sí. Que salga Manuel también, pues que salga ahí, no importa, caminando de extra. Claro. Está bueno, está bueno. Oye, está bueno ese videoclip, Sí. ¿ah? O sea, pero de hecho que lo vas a compartir con Haciendo Ruido. Por supuesto. Ay, ahí ya saben, ya ves, mira, las primicias, acá pónchame. Las primicias están obviamente con nosotros, ¿ah? Están con nosotros, junto a nosotros, así que una cosa sensacional. Ya ves, mamá, para eso estudié tantos años, 10 años parecía medicina lo que estudiaba, no comunicaciones. Te cuento, ya me licencié, pero, hermano, ya. ¿Te acuerdas que Excelente. cuando ustedes llegaron todavía no estaba en la lucha todavía? Sí. Ahorita ya Este muchacho me llena de orgullo. con honores. Una cosa de Felicidades. sensacional, sí. Ahí está, Santa. ¿Usted por qué no me aplaude? No, oye, ¿qué? Hermano, que Bien nunca- merecido. Yo no terminé Nunca mi acababa carrera. mi carrera, hermano. Sí. Ya parecía que estaba que me especializaba. Mi mamá no sabía si iba a salir rector de la universidad o de qué. O sea, con maestría. O el de la tienda. Oye, hijo, ¿trabajas ahí o estudias? Sí. Pero una cosa sensacional. Ártico. Entonces, lo que se viene ahorita son, ¿cada cuántas semanas vas a estar lanzando temas? Yo creo que cada 3, 4 semanas como mucho, vamos a soltar 4 canciones. Luego volvemos con promoción de las mismas 4, Así es. con otros formatos, quizás con video lyrics y otras cosas. Y obviamente venimos con varias entrevistas, varios shows. Y pues nada, esa es la agenda. Está digamos. bueno. Y ahora Ártico nomás, a secas. Sí, Ártico nada más por cuestiones de crear una marketing, de- expectativa también, tú sabes, la gente que me sigue que vea como que wow, ¿qué pasó? Claro. Aparte que no solamente viene con el nombre, sino viene con mucho material. Sí, cambió un poco la esencia, es que si vieras cuando yo empecé, que aparte que era bien malo, hacía algo muy distinto a lo que hago ahorita, o sea, Ya. rapeaba más. Pero al contrario, yo creo que tu música, en la música todos, por ejemplo, cuando alguien tiene una edad o empiezas, tal vez te gusta algo, pero vas pasando el tiempo, vas escuchando más música, vas Claro. teniendo nuevas referencias y tu música madura, más tu esencia perdura, porque eso es lo que me comentas, ¿no? Claro. O sea, tú le estás dando mucho más cosas, más dembow, estás haciendo cosas más extravagantes, más locas, que no pensabas que las harías al inicio. Por supuesto que no, Pero de hecho, siendo tú, ¿no? Metiéndole Sí, sí. ese punche que siempre has dado y como dices, con tu estilo, que ya es bien marcado. exactamente. Hace unos días también solté una entrevista por mi Instagram, que pueden seguirme, @articopisoélite, porque cambié mis redes. Sí, aprovecho. La cosa, a ver, era que en esa entrevista decía que fue lo que pasó, cómo ha sido el cambio, toda mi trayectoria. Pero como tú dices, o sea, siempre he mantenido como que un formato, una línea. Claro. Con tu esencia sobre todo, ¿no? Así es, Porque claro. obviamente uno como músico,
y lo digo porque uno va madurando, ¿no? Lo que yo escuchaba a los 17 ya no... Puedes escucharlo, pero lo escuchas de distinta perspectiva. Claro. Empiezas a escuchar mucha más música, más artistas. Si supieras que yo me crié en un sitio donde escuchaban un montón de salsa, pero un montón. Ay, y ay, me ay, fastidiaba. salsita dura. Durísima. Wow, Me hermano. fastidiaba. Y aquí en Perú es que empecé a escuchar salsa. Y ahora escucho mucho salsa, sí. Ah, qué bacán, qué bacán. O Pero sea, de pero, todo. me Más que todo antigua. Claro. No, pero bueno. Uno siempre hay que ser abierto como músico, escuchar todo tipo de género. Claro. Hasta lo que crees que no te va a servir, no sabes cómo te jala. Sí. De algo vas a Se rescatar. inspira algo. uno, claro. Siempre. Bueno, hermano, oye, Arturo, ¿te parece si hacemos un jueguito más? Por supuesto que sí. ¿Sí? Claro. ¿Un jueguito más quieren, chicos? Claro, pues muchachos, hemos tenido... Oye, no sean así, pues. No sean así. Pero vamos a ver nuestra última clásica del hashtag del día de hoy. En verano yo. Por ejemplo, en verano yo, hermano. ¿Qué puedo hacer en verano? En verano yo, Randy, que me puedas ayudar. Mira, en verano yo me gustan los carnavales. Acá se celebra carnavales en febrero. Ok. Acá los carnavales son súper locos, extravagantes en el sentido de que juegas con globos. Allá creo que se llama bombas de agua. Acá se llama Claro. globazos. Y después a las chicas Se mojan coqueteas, todas. no coqueteas. Luego se mojan. No, es que las chicas también son bravas. A mí, yo cuando era chibolo en mi barrio, oye, me tiraban al lodo, me llenaban de pintura hasta sentían un culo pichi. Decían, no sé que me habían tirado. Sí, hay gente pero que de se verdad, pasa. una cosa, las chicas, ¿sabes? Mira, a mi casa bien manoseado, amigo, porque esas chicas realmente en mi barrio eran tremendas. Oye, mi plata donta ya no estaba ahí. Pero no, sí, bravo. Acá en Perú es bien bonito los Bello. carnavales. Qué miedo, ojalá no jueguen conmigo. Sí. Tu hermano, una clásica de verano. Clásica en verano. En verano yo cambio un poco mis playlists de música. No sé, como que Lima es bien gris en invierno y cambia todo el mood. Claro. Sale el cielo azul y ya quiero escuchar algo más movido, tú sabes. ¿Qué puedes escuchar tú en verano? Mira, escucho mucho ahorita, como te digo, aparte de la salsa, escucho mucho la música del Caribe. Mira, estoy pegadísimo ahorita con un álbum del año pasado de C. Tangana, el madrileño. Está brutal, está fusionado música española con reggaetón, trap. Mencionas Caribe y me acordé de Chino y Nacho en el... ¿Te gusta el tucu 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 malvada? Caribe. Clásico. Buena. Sí, por supuesto, Servando y Florentino y tal. Ah, es una cosa de locos, una cosa... Sí. Eso te iba a decir, ¿no? ¿Sabes por qué? Porque uno cuando escucha música, creo que a todos nos pasa, uno escuchando su música siente que está en su propia película, ¿no? Sí, claro. Mientras vas caminando sientes que tú solamente estás viviendo ese momento. Algo bien loco que siempre he pensado de chamo es que, o sea, desde chamo hasta ahorita, que como que siempre ahí suena una canción en donde estoy que se acopla a lo que me está pasando. Justo el momento en que Sí, es raro. Caminas y justo suena una canción y así, mira, Así me te siento metes ahorita. en personaje. Sí. Ese buenazo. No, a todos nos ocurre. ¿A ustedes les ocurre, Seguramente. chicos? Sí, no, sí, qué chévere. Ok, entonces no estoy loco. Ahí Mamá, y ahorita lo ponemos su camisa de fuerza. No, ahí te das cuenta que la música realmente es mágica. Sí. Te transporta a lugares donde ella te quiere llevar, ¿no? Bueno, muchachos, nos vamos un cortecito más y venimos con nuestro último bloque donde vamos a meternos un jueguito más. Y ahí vamos a hacerle... Ahora sí, prometo ganar, amigos. Prometo ganar, en serio. veremos. Voy a ganar. claro. Ya está lista la trampa que te dije, ¿no? Ya, bueno, entonces esto es Haciendo Ruido. Ahí está, venimos. Y estamos aquí, amigos, al aire. ¿Dónde está esos gritos, esa euforia? Hermano, ¿qué tal? ¿Cómo va esa entrevista? Excelente, Hermano, como siempre siempre. nos excedemos. ¿Cómo es, no? Cuando hay química, cuando hay conexión. No, estamos como en casa, estamos como- todo fluye. Sí, está bueno eso, está bueno. Amigos, ahora mira, es un jueguito simple, es un jueguito que ahora estamos teniendo que se llama Los Dados. Ok. Esto, obviamente, son dados. Entonces, lo que se quiere, vamos a jugar. Cada uno va a lanzar sus 2 dados, su suerte. Otra vez lanzar. Esto es, claro, los dados, ¿no? Otra cosa no. Entonces vamos a estar lanzando y quien tenga el número mayor,
va a ser acreedor de un castigo, que va a dar un castigo al que pierda, Ok, ¿no? ok. Entonces, tú como eres de la casa, tú empiezas. Ya, voy. A ver, vamos. ¿Vale o no vale? A ver, vale el 4 y esta es tu duda. Dale el otro. Ok, A ver, voy. vamos como te digo. Miércoles, eso está bajito. 6. 6. Pobremente. Es el número de la suerte. Ahí, 6. Pobremente. A ver. ¡Ja, ja, ja, ja! Eso no vale. Entonces, a ver. ¡Ya! Ah, Ya es para calentar el juego, ¿ves? claro. Chicos, la próxima me ponen, A recoger el jabón, que digo, a los dados. por favor, 30 centímetros más de mesa, pues ya, porque así vos botas. 1, 2, 3, va. ¡Top, top! ¿Qué pasa conmigo, hermano? Hay que buscar unos dados más pequeños, creo. Sí. 1, va. Bien. No, Ah. ya perdí. Oh, ¿Puedes evidentemente. sacar 0? Ojalá se pudiera. ¡Oh! De paso. Ha visto, la suerte me acompaña. Ya, mira. Mi primer castigo va a ser una preguntita. Obviamente 12, hermano. ¿Te has dado cuenta la suerte? Paliza. ¿Cómo está? ¿Cómo? Una suerte maldita que me manejó. Ya, hermano, te voy a hacer una preguntita simple y sencilla. A ver. Y para mi cosa Santa Ur también que está que graba. ¿Alguna vez has sido infiel? La verdad y cómo, la situación. Miércoles, está Para que difícil. todas las chicas te miren y ya no quieren nada. No sé si fue. Tú me pones en situaciones difíciles, hermano. Es un castiguito, ¿verdad? ¿Quieres No, saber? pero sí puedo responder, Por favor. Solapeo relaciones, ¿sí me explico? O sea, estaba Solapeas. terminando una relación que ya sabía que estaba terminando. Palabra mexicana, venezolana. No, de solapar, pues, cholo. Ah, mexicana, digo, estamos en Perú. Mira, o sea, terminando una relación y empezando la otra. ¿Sí me explico? Ay, o sea, tú no tuviste luto. Tú terminabas. Menos que el luto. Tuve el luto, Claro. pero en negativo. O sea, por eso, pero llegaste a terminar con la persona. Sí, o claro, estabas claro. con las dos y recién terminaste. Pero días, par de días, ¿sabes? Mientras que uno, ¿sabes? Que como que antes, hace unos años, era como que si terminamos las relaciones en persona, no por mensaje. Ahora todo es por mensaje. No, ahora todo es por Ahora mensaje. todo es Es por más, en persona es raro. Dice, oye, vos, termíname por mensaje. Sí, Se amargan con sí, sí. O sea, es decir, ponte, tú terminaste con la chica tal día, pero hace 2 por días ejemplo, ya habías empezado otra relación. Exacto, exactamente. ¡Pero eso es infidelidad, pues! Bueno. Mira, y yo te voy a contar algo. ¿Tú qué opinas de esto, Santa Buro? Tu amigo, un infiel. Yo también lo hice, dice. No sé, no, así no se va. Eso es peor. Un sábado me termina. Se murió. Así, ¿Por qué? Hasta ahora le extraño. Un sábado me termina. Era cumpleaños de mi papá. Miércoles. Y una vecina me dice, cuento todo esto en todos los programas. No, es que me duele, pues. Me dice, oye, ¿y tu chica? No, ya no estamos ya. Ah, sí, porque la paro viendo con un chico por la vuelta. Ahí está la pues. música perfecta. Y yo digo, sí, pero si hemos terminado hoy. Le digo, ¿así, ceñito? Sí, siempre lo veo. ¿Qué? Que me entero que había tenido una relación día. Por eso, Ártico, yo no te lo permito Mira, que hagas eso, Ártico. Yo le voy a decir a toda la gente que está viendo esto de parte mía que no te hagan bullying, que no comenten cosas contra ti. Tranquila, tranquila, tranquila. Le extraño, Ártico. No lo haga. Hazle una consulta a mí. Y ahora. Bueno, ya pasó, ya. No más rencores. Alegría, amor. Perdón, eso fue mi etapa emo. Ahí está la música. Dolió, Otra sí, vez. sí, dolió, pues, Ártico, dolió. Sí, Digo, pasa. no lo hagas, por favor, Ártico, no lo Ya, hagas. ya. Termínale. Es más, espera al menos un día pasar con otra persona. El luto. Sí, un lutito, pero ya mediodía. Al menos duerme y de ahí se lo dices. Si no, no se puede, pero, hermano, no se puede. Yara con los cales. A ver, vamos de nuevo con otra rondita. Ahora le doy yo primero. ¿ya? Dale. Mi suerte. 1. ¡No! Excelente. Me parece excelente. Mira, vas a ver mi suerte, bro. 2. Bien. Lo peor que puede pasar es que yo saque 1 y Saca 1. uno, Claro, uno. eso es lo peor. Vamos. Esto parece algo que, bueno, A ver, voy con 1, ¿no? a ver, vamos. Mira. Sí. Para eso viene, ¿no? Sí, ¿no? Ay, chamo, se me cayó. Bueno, por 1. Por uno. Te toca un castigo para mí, Ártico. Un castigo para ti. Un castigo, una pregunta, ya sea. Ok, miércoles, está difícil. ¿Tú sabes hablar inglés?
Yes. Yes, oui, monsieur. Mira, le vas a mandar un saludo a una persona de mi público, ¿te parece? Ahí está. ¿Te parece Lo voy a bien? invitar a ver tú. Abre ahí rápido en mi WhatsApp. Vamos a verlo. Rapidito. A la última persona que me ha escrito el día de hoy le vamos a enviar un saludo, pero Ay, en inglés. Ah, ¿en inglés? Claro, obviamente. Oye, A ver, paso. Eso está interesante, chulo. Me voy a hacer famoso. Ahí está. Le vamos a mandar saludos ¿Quién a es? ¿Quién es? Diargelis Rivas. De frente. Diargelis Rivas. Diargelis. ¿Chica? Sí, es chica. Sí. ¿Te paso el número? No, el flaco. Tiene flaco. Ya me había emocionado, cholo. Bueno, a ver, vamos a invitarlos a... Mi castigo va a ser eso, invitarlos en inglés a escuchar tu próximo. Ya, perfecto. Me parece brutal. Hello, my people. Hello, my people. In Perú. Los invitation. ¿Qué? ¿Cómo se dice? Open English. Los invitation a hear Ajá. the new song. Of my friend. The new song. What the fuck? De my friend Ártico Secretary. Ahí está. Ay, una cosa. Un hombre no, cumplido. no, es que este es inglés británico, hermano. Excelente, No es americano. O sea, por eso parecía que estaba hablando en español. Ya, pero yo no. le mando el saludo a Diargelis. A ver, Vamos, de nuevo. 3, 2, 1. Ah, ya, no, te toca. ¿A mí? Sí, Dale, sí, empiezo dale. yo esta vez. Empieza. Este lo tengo aquí. A ver. Mira, así va a caer, lo decreto. Bueno, la mitad yo. Bueno, ¿sabes bueno, cómo bueno. es? A ver. Ya, pero está bien. Aquí sacamos 6, 9. Oh. Mira, Oh, Decretado. Cholo, el programa es para que pierdan el pelo. Les dije cambien de juego. Y, a ver, Tienes vamos. como 4 números para ganarme. Mira, ahí está. A ver, 5 más 2, 10. 7, ¿cuánto ¿verdad? sacaste? Yo saqué 9. Claro, No, mira. vamos con la... Tiene mucha fuerza. Ahí está. Mi muñeca siempre está en acción. A ver, vamos. Rómpete una pierna. ¡Ay! Ya. Y este castigo es que Ártico se baile un guainito, pero un guainito así duro, duro, recio, dado, así. ¡Ya! Donde te queda hasta el piso me lo hago hundir, ¿ya? A ver, por favor, póngame un Claro que guainito sí, así. tú me vas a ayudar con esto, ¿ah? Dice, Santa dice, o sea, no me has invitado para toda la entrevista y me quieres ayudar, me quieres llamar para el castigo, no te pasa. Para la rocha. A ver. Pónchamelo, por favor. Ya, me vas a orientar, me vas a decir 3 pasitos y yo lo hago. 1, 2, 3, va. Ahí. Eso, Tilly. Vaya, Tilly. Wow, Tilly. Alani, Tilly. Y repetirle. Ahora te toca a ti. Ya, no, pero lo hice. Ahí. 3, 2, 1. ¿Qué? No está montando caballo, no está montando. Más rápido. 1, 2, 3, va. Miércoles, eso está complicadísimo. Sí sabe demostrar. ¡Hey! Perú. El último. Pero yo quiero ver cómo tú hiciste el final, que era como que... 1, 2, 3, va. Ay. ¿Cómo? Dale, que tú sabes que... Déjale caer el golpe. Una cosa de loco las palmas para Ártico que no ha bailado nada. El mejor host de Perú. Dios mío. Yo vine a conducir, no a quitarme hoy. Ustedes, que los chicos me hacen bailar. Lo peor que el castigo era para ti, hermano. A ver, vamos con el último, la última ronda, Va. ¿les parece? Respira. Vamos, en 3, 2, 1, haciendo ruido. ¿Está muy bien? Estos están como más Supérame, pesados bro. de un lado, ¿no? Sí, están cargados. Supérame, bro. 10, ¿no? Ya. A ver. Está buena. Por Santaur. Santiago. ¿Cuántas eran? 10. No, imposible, ya no hay A forma. ver, dale. Sí. Tú le tienes el truco ya. Ya. Están amañados. A ver, vamos a hacerle el último castigo. A ver. El castigo va a ser... Ustedes ayúdenme, chicos. ¿Cuál podría ser su castigo más fuerte? Es el último castigo de Ártico. Tienes que confesar. Tienes que confesar
¿Cuál ha sido el fetiche sexual más loco que has cumplido? Miércoles, que he cumplido. Para la gente. ¿Se dan cuenta cómo me gusta la cochinada? Sí, la tengo, sí la tengo. Pero, mira, es raro. Dilo nomás, dilo acá. Fui víctima de una chica que tenía como unos 4 o 5 años más que yo. Yo ¿Ya? tenía 18, 17. O sea, tú eres el sumiso ahí. Pero sí, pero chévere. ¿Ah? Pero ¿qué es lo que te hizo? No, mira, ella, te voy a decir como que por encimita. Ella llegó con un caramelo de menta, Ah, su supuesto, tú sabes, preservativo ya. y chocolate. Ya. Ya. Yo no hice nada. Hasta que me da Yo miedo. como los dados estos que están como pesados, así estaba yo en la cama, así. Puesto, nada más. O sea, desde ese día no eres el mismo. Sí, cambió, pero para bien, cambió. Ah, está bueno. Ahora todo tiene más color. Ah, he vuelto a nacer. ¿Se imaginan Ártico? Ártico, ¿y cómo tus chicas son de tu tamaño? No, casi todas. Bueno, mi novia actual mide como 1,60, sí. Yo mido 1,87, imagínate. ¿Y la llevas en el bolsillo? ¿Cómo haces? La llevo así. O si no la monto aquí así. Un ratito, ya ahorita vengo, voy a comprar, la pones acá. ¡Una palabra para Ártico, por favor! Hemos tenido un programa sensacional, súper chévere, entre amigos, porque te dan cuenta cuando hay la química. Me encanta lo que hace en sí el... ¿Cómo se llama el team que tú tienes? Alquimia, todos somos alquimia. Alquimia. Sí. Un saludo para cada uno de ellos, por favor, mándale el saludo para por los supuesto, chicos. aquí está Santaur, se quedó Sangel en el estudio y por ahí está Spider Black, por supuesto, nuestro productor Carlitos Producer. Ay. Y los que faltan, está claro. Y los que Falta faltan. Kid Eni y algunos camarógrafos. Muy que pronto, tenemos, sí, Manuel sí. Flores también, ¿ah? Manuel Flores Por ahí se va a obviamente. pasear. Se va a pasear. Sí. Hermano, por favor, coméntanos tus redes sociales right now. Mira, cambié todo. Si pones Ártico y Élite, te salgo seguramente. Pero digamos que en Instagram, @Ártico_Élite, y en YouTube estoy como Ártico, el de la Élite. ¿Ya? Ártico, el de la élite. Sí. Por eso te digo, Ártico Élite Claro, sale fácil. Ártico Élite. Ese Sí. es por cómo te pueden buscar. Sí, claro. Y tengo que mandar saludos a mis patrocinadores, por Por supuesto. favor, Sí, sí se puede. por favor. Tengo que mandar saludos a mi tatuador, Ay, Joan Inc. No lo voy a mostrar todo, lo van y lo buscan en mi cuenta en Instagram, ¿Hasta por dónde vuelta, supuesto. Hasta... toda la vuelta. Ya dice, muéstralo. Es que es un pulpo. Ay, Da la vuelta, pues. ¿Por qué será pulpo? Porque será No. ahí. A ver, para Bueno, los otros por supuesto, patrocinadores. mis lentes de Dancelot, familia Dancelot, poniendo el estilo como siempre. Ay. ¿Te acuerdas del barbero? Ya. Se murió, no mentira. ¡No! Saludos a Barber Kennedy. No mentira, Barber Kennedy, tú sabes, siempre ahí. Y ¿qué me falta? Hermano, por favor, ya tú sabes, al barbero le tienes que hablar. porque No, sí, horrible. Aquí hay varios aquí. Me y tiene, por- me tiene que hacer un cortecito. Claro. me dices, ¿ah? Mira, y hace poco estrenamos un trap. No sé si hay chance de poner un pedacito por ahí. A ver, no, sí lo vamos a poner. Estrenamos un trap en la tienda de mi último auspiciador, que es 23 Urban Shop. ¿Ya? Está ya. brutal, tiene la mejor ropa. Hoy no traigo nada de ellos, pero No. siempre están por ahí. Ay, unas palmas para los patrocinadores. Patrocinadores. Ya el inglés ya pasó. Excuse me. Me he quedado con mi inglés británico. Entonces, es que cuando yo hablo en inglés, hermano, Es el de allá. ya no puedo dejar ya, o sea... Por eso la camisa, haber venido claro. al Perú, haber venido... Pónchame esto. Let it be. dice Let It Be, Fanático ¿no? de los Beatles, a morir. Deja los dados caer. Claro, eso mismo. Me encanta que estés atento. Y unas palmas también para Ártico, por favor, que nos ha venido a Gracias por la visitar invitación. desde tan lejos, siempre acá con la familia de Sangre Nativa, de Haciendo Ruido. Chicos, los gritos pues para Ártico, ¿qué pasa? Muy contento. ¿Algunas palabras últimas que les quiere decir al público? Nada, nos vemos en las discotecas, ¿ok? Pendientes a Instagram y estamos por ahí, vamos a bailar bastante, hay varios shows y pues nada, cuidado con el COVID, todas las variantes que ya sabemos y nada, bailar con la élite, ya saben. ¿Y con qué último tema nos despedimos, Ártico? Mira, vamos con ese cypher si quieres, que es un trap ¿Ya? bien urbano, pero creo que le puede gustar a la gente. Ay, entonces nos vamos con... 23 Urban Shop, cypher. Ay, nos vemos, chao, hasta la Bendiciones. próxima edición. Pueden seguirme a mí en el Instagram como Manuel. Manuel-F Flores, ya Ok. saben. Me quiero hacer famoso. Yeah. La ciudad comandada por Alquimia. Dímelo, andamos en 23 Urban Shop. What up? Sonic. No tengo un Rolls Royce, pero sí un ego que cuando me escriben no escucho sus voice. El primero en Lima que está haciendo blues, matándolo estoy. No soy un
un vaquero, pero le disparo como hacen los cowboys. Bitch, I'm a cowboy. Tengo los chavos, los cuartos, los pesos. Y aunque me tiren, yo me escapo ileso. Todos quieren ser parte de mi proceso, pero un amigo es el ratón del queso. Dicen que no rapeo, pero solo porque canto. Y cuando les suelto, te aseguro los espanto. Y ahora los veo estando aquí arriba. No tiro brillos, pero igual resalto. Todo mi combo es del elite, donde ustedes quieren pertenecer. Sigo siendo el mismo que conociste, pero llegó el contrato y lo firmé. Y ahora se nota que siempre estoy bien. Todas las choris del barrio nos ven. Ya no lamento por todos los falsos que se me viraron, bajaron del tren. Puliendo la UCI, andamos exclusive, borrando fotos que tengo en su pussy. Y me propuse que si te cruce, puede que use la UCI de un luce. Dice que tú sí, habla la bullshit, cuando te meten los pases de tú sí. Peganza dulce que me produce, verte mintiendo no se por reluce. Mira los tenis que tengo parqueados en el cuarto porque esos son solo para el box. No somos los mismos que empezamos en alto, cerramos la puerta que el bando creció. El humo ya me dio todo. Cuando tú quieras llegate pa'l me le damos clases para raspar la voz. Y ahora tengo kilos de flow y prende ese blon. Yo defiendo todo lo que me busque. Y ahora soy el duro del norte, siempre ando level up, modo 4K, nunca HD. Porque ahora tengo kilos de flow, money fan no es low. Dando level que preguntan ¿qué? Somos los más duros del norte, gano cash, nunca broke. Familia agradece que no me quité. Siempre que entro me luzco, preguntan hasta cuándo. Solo hago lo justo, eso que no es pa' tanto. Este camino lo busco desde que me levanto. La envidia está de luto porque el falso yo ya lo dejé enterrado. Por eso tu cuerpo me pide, quieres de mi black trap. No llegan al flow, que es un trampolín, tu rampa en los carnavales. Pero soy mojón si la araña canta. Estoy siendo legal y mis cercas son mi trampa. Somos los chicos del barrio que quieren la fresa. No hablen grueso, que grueso es lo que me pesa. Y no soy malcriado, soy un educado que no tiene pelos en la lengua para decir cosas directas. Siempre OG como mi slide. Ustedes no llegan a mi side. Tu puta tocándose por style. Y tú celoso porque me da like. Lo siento si solo ella misma quiere romper el beat como rompemos las paredes. Ustedes por plata hasta el culo ceden. No te gusta el flow, por ella gritos querer. Ey, mi parcero quiere un RR y yo quisiera un Bugatti. Los fecas de mí están hablando, pues que hablen, que hablar siempre es gratis. No digan que ustedes son duros, que son los mejores y saben que no lo son. Se comparan con Tego, pero en sus canciones no llegan, no tienen esta sazón. Yo llego rapeo en tono cantante completo, siempre me dan la razón. A los que se fueron, que Dios los bendiga, yo sigo bien fuerte como Sansón. A tu novia la llevé a Japón, solo para que comiera sushi. Tú la vestías de una marca rara y ella quería algo de Gucci. Blancanieves no quiere, pero ella conmigo se pasa de rosa flutushi. Mira este flow, yo he visto bandido, pero ella me ve todo Gucci. Ey, dile a tu novio que no tenga celo. Ya, dile que yo soy tu bolsa y tú mi caramelo. Spider Black, nigga. Wow, me en la casa, bro. De aquí, Listo, baby. ok. Alquimia. Dímelo con la trompa. Dímelo, Carlitos. Yeah. Dale repeat pa' que no se acabe. La élite.